Assalamualaikum, selamat sore Sobat Damaju. Baik Om, ini kita baru sampai di spot, sudah gelap. Saya berdua dengan Om Kian Santang, satu spot, satu titik. Karena sudah gelap, kami siap-siap dulu Om. Mudah-mudahan malam ini kita dapat poin. Tinggal di tempatku tembak. Tinggal di tempatku tembak. Dua, tiga. Tinggal di tempat. Baik, satunya lah. Yes dulu. Masih ada lagi satu. Gitu, nak. Kalau nak sudah. Siap. Ya, baik Om. Sekarang sudah jam 9 lewat. Ini poin pertama kita, penampakan pertama. Yang ini di sana poin kedua kita. Poin kedua, penampakan kedua. Ya, baik Om, kita evakuasi dulu. Kemudian kita rencana mau lanjut patroli. Nah, itu pagar melintang. Lo sudah bi? Aman? Ya, poin ketiga Om. Selanjutnya kita akan Penampakan ketiga. ada tambahan lagi satu poin. Baik, kita lanjut lagi Om, patroli.
Tule ini. Mati toba. Lihat gas. Mati mana? Nice. Besar itu. Iya besar. Coba jalan dulu. Kiri kanan. Ya, baik Om. Poin ke-6 kita, penampakan ke-5. Lumayan. Indukan, tadi ada 4 ekor kayaknya. Jadi anaknya ada 3. Saya pilih ini, yang paling besar induknya. Ya, baik Om. Kita evakuasi dulu. Kemudian kita lanjut mau patroli. Ya, baik Om, kita lanjut patroli lagi. Ya, baik Om, sekarang sudah hampir jam 5. Perburuan kita akhiri. Untuk malam ini kita poin 6. Terima kasih sudah menonton saya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih.